Ay wo care kaseeti lawante jiiri wo kaŋ a go hima ka saba nda alatassun 1441 nda jiiri 21 hijira. Yero Sadi jiiri wo yero sintin kaseeti da Irkoy wane faaba. Yero daŋ boro de se kaseeti mo haya kaŋ a go hima ka nafa alsilaame. Qur'aana caw haydi ka gaara. Yero ka nda aaye mo nda suure mo ka cere-cerendi. Haya kaŋ Irkoy de jaati ya ci nafa de kaŋ a go alsilaame se yero faham di boro kaŋ a hin ka faham ku Irkoy ta no yanda boro kulu faham. Aywa, saar yero ka nda Qur'aana caw haydi kaŋ a go Qur'aana caw ga wane baraji di, Ayatal Kursi yero ka nda kuna haye, Yasin kuna haye, Iza waqa'ati kuna. Tabarakallazi nda suratu Amma nda Wadduhe, Alam nasara, Inna anzalnahu, Inna a'taynakal kawsara, nda Mu'awwizatayni, Qul a'uzu hinka digi mo. Saadi suratul An'ami mo ra yero ka nda haye nda laqad ja'akum nda la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wo yo kulu nafa de kaŋ a go alsilaame se. Borey kaŋ a go way ka damgi wirdi yo nda suura dumi sin kaŋ i gonda Qur'aana cawandi mo haydi ka gaara nda Irkoy yadda wo di yero ka nda jiiro. Muddo se nda kaseeti hinka ya dundi, ndi hinza ya dundi kulu nafa. Ma misali kar bay ka daŋ Laxlaasi Qul huwallahu wane kaseeti da da. Tabi a go nafa alsilaama de kuna boro boboy. Irkoy di hari kaŋ jam nda kallasi gaaga. A go waajibi ala kulli ahadin, boro fo-fo kulu beene alsilaama de kuna, an yuwaaziba ala qira'atil Qur'an, leeri cigin da jaari kulu ma caw Qur'aana. Wo-din a se Qur'aana di ka, a manti hala a ma fundi ya se Irkoy jumdi ga ya se de. Saadi caw si kulu si hima ka ka, kaŋ a go hima ka maanu Qur'aana mo wana haala hari ka bisa ga. Saadi alsilaama de yero hari alsilaama yaŋ ma korsi. Yaŋ ma korsi yar wane goy diyo. Ni du i ga boro gu, boro iddu, boro iyye, way nda hari gi kuuru wala boro fo mana daŋ Qur'aana. I kulu ne kala i kulu ma ka lekkol caw da saadi Qur'aana tinte furga me. Ni furga. Har saadi Irkoy de har alsilaame kuuru go hima ka caw Qur'aana. A manti woy, a manti har boro kulu go hima ka caw Qur'aana. Sabi Qur'aana de hay se Irkoy na kaana ga kala hala yaŋ ma caw ga. Maazu bun Jabali, a ra han bara kaŋ a gunda Irkoy de ga dira nda care. Qaala, kuntu ma'a annabiyyi sallallahu alayhi wa sallam fi safarin. Fa qultu, ya Rasulallahi, haddathana bi hadisin tanfa'a bihi. Guta Maazu bun Jabali go hay Irkoy de se, Irkoy de gunda ga bay ka dira nda care. Dira ya ra ga go wo-din handi. Go hara se hano a ma harjo se arruwaaya, da ni mo hadiisante kala arruwaaya jenti kaŋ a go nafa nda gu, kaŋ a gunda gu mo ga kulu gu go nafa, gu du a ra nafa. Wo-din a ti arruwaaya me. Fa qaala alayhi salatu wassalamu, iza aradtum aysu su'adaa wa mawtu suhadaa wa najati yawmal hasri wa zilli yawmal harri wal huda min ad-dalala, fadamu qira'atal Qur'ana fa innahu kalamur rahmani wa hisnun hasinun min ash-shaytani wa rujhanun lil mizani. Waati haydi kaŋ Irkoy da filla Maazu bun Jabali se. A har Maazu, ndono way ma huna, huna kaŋ ti boŋo kaanay koydiyo huna di. Ma bun sahiidi koydiyo, musiri ka wudo ka bun da jihaadi kuna, i bun da sahiiditaray. Ma kallasi mo yawmul hasri maraadi jaare kaŋ ti kaydi hane kaŋ haydi kulu ga kuboy. Wa zillu yawmal harri, ndono way Maazu ma du bi handi di ka koron ga dam hano kaŋ yu maanundi wayna moodi kulu, andamayze kayna di kulu wayna moodi maanundi boŋo di ga kamba me iyye. No way Maazu ma kanda ka hun dere kuna, kulu ma duume nda Qur'aana caw. Fa innahu kalamur rahmani, Qur'aana wo Irkoy ya ciini no. Wa hisnun hasinun, Qur'aana wo ya ti katanga de, wane katanga ko katanga andamayze kayna ka hun Saydan. Zama no caw Qur'aana Saydan hargu maanu ga kulu, aw menna ya. Wa rujhanun lil mizani, Qur'aana yo kaana ka haydi ka yu peese nda ni suba, a ma tim, a ma miijandi ma ton. Waati haydi ka Maazu bun Jabali har, kala Irkoy de filla gu se. Guya har a ma har gu se haya kaw nafa gu. Nga mo har gu se wo ya ti haydi ka nano way ma ka haya wo yo kulu, ma duume Qur'aana caw be. Saadi Irkoy de har ka jam da kallasi ga ga afdalu ibadati ummati qira'atul Qur'ana. Haydi kulu kaŋ a gu tombonte do hangari kulu kaŋ yo hanga Irkoy ka bisa hangari yo kulu kuna de ka caw Qur'aana. Ni si hanga Irkoy da hay kulu kaŋ bisa ka caw Qur'aana. Har saadi musa wo yo kulu go Qur'aana wane caw saadi Qur'aana a si hima ka furndi. Alsilaame go hima ka gaabu Qur'aana beene. Ma se Irkoy da har ka jam da kallasi ga qira'atul Qur'ana fi salati afdalu min qira'atil Qur'ani min ghayri salati. Nano caw Qur'aana ni go jingar kuna. Da wo ka ka goro a si jingar ra aw caw ni ka sawa ka ni go jingar no caw Qur'aana di wo ta ka goro da aw dursu ga muso mere. Ni ka go jingar di kuna ga ya bisa baraji. Wo ka caw Qur'aana mo wa qira'atul Qur'ani fi ghayri salati afdalu min at-takbiri. Boro wo ka mo ka goro a go caw Qur'aana. Mais a manti jingar ya ra a go, a go caw alhamdu ya waani, qul huwallahu ya waani, iza jaa nasrullahi ya waani, a ka goro caw ga. Ga mo boro wo mo ka goro cindi ka dam subhanallahi, Allahu akbar. Aw dam astaghfirullahi, wo ka goro ka caw Qur'aana wo, ga ya go bisa wo-din koy di mo baraji. Saadi wa takbiru afdalu min as-sadaqati. Boro wo mo ka mere, a ka goro. a kow nzorfu da me ra a go a noodi boro. A kow derbe da a go noodi boro. A kow taasiyo da a go noodi boro kaŋ i ma koy damgiyo hawru yaŋ nda giyo Irkoy se. Wo boro mo ka goro, gata simay wo-din me a gaara, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, Allahu akbar. Ni kow dam subhanallah, Allahu akbar din ya bisa wo boro wo ka hoy ka sarandi gu derbe, wala hoy ka sarandi nzorfu, wala hoy ka sarandi taasu. Taasu sara bara jigaara, ka hawndi miskiini bara jigaara, me wo ka goro ga dam Allahu akbar, astaghfirullah, subhanallah, ga ya go bisa ni baraji. Saadi, wa sadaqatu afdalu min as-siyami. Boro wo mo ka mere gata hano a te alcinni, wala hano te aljuma, a ka goro a haw me, a haw me Irkoy si yadda. Aya, boro wo mo gata hano te alcinni, a na haw me, me a ka hoy, misikan ka ka kuraw no a ga haya. Wundu mbaaya ka ka kuraw no a ga haya. Tilas koy ka ka kuraw no a ga haya. Ni ka no haya mere, ni mo ni ya bisa haw me koy di mo baraji. Me wa siyamu junnatu minan naari, haw me mo ga ya ti hay ko koray, a nanti ka ko ka andamayze se ni nda jahannama care game koray. Maana muso ka koray nanti kala haya wo ka surgu do baraka yanga nda kuuru wo ka yukuba da takuba diyo. Hay nda ni haw me mo, wo ya ga mo ga kuuru ni nda jahannama nda care game. A saadi muso ya wo ya mo go no. A saadi ne ma bay nda silaame ka, Qur'aana di a si hima ka ye bendindi. Qur'aana ha me yaŋ ma gaabu ga coori me. Qur'aana wo nda ni a ka a furndi me ka, a ni jamandi toonan ka, i je kursiya ka huro Qur'aana kuna koyne kulu ma bay ka ganda di go tino albalaawu ma ka mo ka bisa muso ka go bara mere. Saadi Qur'aana cow, a te hay no sabi Qur'aana cow i kaana kaana almbu koyra kuna muso mere. Nda malayka diyo Irkoy di ma jumndi balaawu ndi mo koyra kuna jamay to ka go cow bi, asmi, a, la, hi, na, ba, ja, da i go cow sigira no ay tana di kulu Irkoy go hari ma kay koyra filan cow gaara. Aywa, nda sa ka mere wuli kulu hinjam koyra kulu kaani guna kulu metta Qur'aana cow nda kuna koyra kulu kaani guna kulu metta bala tafa do tani hinsan nda kulu. Ay maar balaawu ma si ka aw ka de. Da yanna dam haydi kar ka Irkoy hattane ga mo aw ka nda haydo ka go har. Da min duniya di mi sedda go de. Irkoy da harga no. Iqra'ul Qur'ana qabla an yarfa. Hame, yamma co Qur'aana ja ana jeeri de. Wa kayfiyatu ahli limani ba'da raf'il Qur'an. Da misiri ka borjo mo go haya banda ka Qur'aana di ka. Qur'aana di hanga bara ka aw ka, aw koy. Ma ti ga koy, ga koy alfaadi hoocera kuna. Jeeri ni haraw sembu da. Kaamil yo ka hantum di muso mere, i ka gar han ka gi hantum di kulu koy mata kadda su kondi yo cindi. I fooyaŋ mo har Qur'aana kaamil daw sembu ka koy i hun bondo nda care game. I fooyaŋ mo har wodi koy cow ka ben, kaw bay Qur'aana di gi yow bun. Lagi mo bun ka ben, cow koy do ben, a ben metta no. Saka i jaka hindi kursi wuro Qur'aana, i jaka hindi kursi wuro cow, cow ko alfaadi kaw cow binde gi mo si ka cindi no. Anti bor kulu daga loomu di to aw benda wan, aw bunda wala, en saade wodo bun ka ben, i jaka ni hanta du ija 20 ni har wali fo si wuro Qur'aana. Wo mo du ija 30 har wali fo si wuro Qur'aana. Aywa, saadi wodo ka cow ka ben binde si ka goro tantana. Bor kulu nda gu satti no, haŋ kaŋ ni satti to no bun. Ay nda a buna ka gar bor kulu si waani Qur'aana. A gar ganda di ma tun. Ay saadi muso ya te hay do ka kaana. Har saadi wodi a se Irkoy dar ka, iqra'ul Qur'ana qabla an yarfa. Hame, Qur'aana di ma cow di ja ana yeri de, Qur'aana di han go baraka ga. Fa innahu la taqumu sa'ata hatta yarfa'u. Qur'aana wo ganda di sun jamala ma hun borjo kuna me. Ila hadhihi al-masahif, i fooyaŋ ni har gafe wo ka ti Qur'aana kaamil di giyaw seeru. I fooyaŋ mo har o giyaw hun borjo ganda di kuna. Wodi ko cow da jaman go to ka junnu budu nda haydi go bo hala cow koy da suba hino no ka gar hay kursi ni wane ni haydi ka ni cow ga kuru koy. I fooyaŋ mo har kadda si do kulu go tuusundi waati kaala foy do ka damni misedi ka Qur'aana di wane sembo di ga. Ay saadi muso ya Qur'aana go da. Saadi Qur'aana alsilaame go hima ka cow. Sabi Irkoy har ga no, innal lazina yatluna kitaballahi. Har sa Irkoy har wodo ka go cow Qur'aana. Wona kitab di ka ti Qur'aana. Ay yadumuna ala tilawatil Qur'aana. I duume Qur'aana cow di beene. Wa ya'maluna bima fihi. Har saadi i cowa, i duume mo, i goy nda haydi ka ga kuna. Izi la tanfa'u tilawatu bidunil amali. Sabi boro ma bay mo a ka ka cow ga koonu koonu nda mana goy nda ga wodi mo si nafa. Ayo, a har saadi mise diya wo mo gonda. Ni cow ga mo hay kulu ka ni cow Qur'aana han ni waani gata. Mais haydi kulu ka Irkoy har kulu, ifo kulu ni si daŋ a ra. A wo mo cow wo si nafa. Wa bidunil amali. A saadi kala a ma gar goy ka nda goy na ka cow koonu mo saara. Wa tilawatul Qur'aana mutabi'atun. A har saadi Qur'aana cow di a ta haya kaw hanga hanga. A saadi alsilaame go hima ka cow Qur'aana. Hame Qur'aana wo Irkoy Taala jumndi ga yar se, yar ya nafa no no ndurɲa nda alaakara. A jumndi ga yar se mo ka hal yaŋ ma cow ya me, wodi ya se a ka nda Qur'aana di. Anti hal Qur'aana di ma ka kani tantan de, alsilaame kulu go hima ka cow ga. Mais kaŋ mana waani Qur'aana di kulu, haydi ka no waani. Da alhamdu ya no waani, alhamdu. A koy ka cow ga. Da qul huwallahu ya no waani, qul huwallahu ga mo ti Qur'aana da. Ifo ka ni cow kulu, saadi yaro ka nda mo aaya fo fo yo ka, Irkoy diya dami kuna khasa'is yo ka, haydi yo ka, i go nafa, hal boro de mo haydi ka Qur'aana go nafa, i ma gaabu ga wane cow di ga. Qur'aana cow baraji ga ra sanni. Tirmizi fillandi Abdullahi ibn Mas'ud de hara, annahu, Irkoy da ka jam da kalla si ga, qala: man qara'a harfan min kitabillahi ta'ala falahu bihi hasana, wal hasanatu bi ashri amsaliha. La aqulu alif lam harfun, walakin alif harfun wal lam harfun wa mim harfun. Alqur'aana wo, Irkoy da boro kulu kaŋ a caw ga, harfu fo Qur'aana di kuna, kulu no ma ya kuna baraji. Baraji di mo ka tun i fo ka koy hala i wo yala ma koy to nangu di ka sinka sobe. Me muso kaŋ di har alif lam mim. Gusi har wo-di ti harfu me, me alifu di, alif lam mim harfu hinja no. Me alifu di nda gu harfu no, lam di nda gu harfu no, mim di nda gu harfu no. Nda Qur'an di kuna nda alif lam mim tan harfu hinja di yaani har. A ciina, a ciina harfu hinja di nda ka baraji fo-fo di nda ka baraji 10 di nda koy to baraji 700 di nda koy to ala non ka si gaabundi. Muso ya gonda. Dan har bismillahir rahmanir rahim. Harfu 19 ya ti bismillahir rahman. Haya harfu 19 wo, ma honno nda harfu fo kulu, ni du a ra 700 baraji, ma honno nangu di koy koy gaayi. Har saadi muso ya Qur'aana di goda. Haya ma honno saaka Qur'aana di kulu di metta harfu 6000 nda haydi ka i fo danga 1000 nda haydi ka i koy jeta mi se di ka di Qur'aana harfu daga kulu hantum di. Haya saadi ma honno nda boro ka caw ga hala ni hin ka caw a kuna, ni caw a kuna hala ni du a kuna sirki fo waati Qur'aana ni caw a kuna hala ni caw hijiba 60 di kulu. Ma honno ga baraji di nangu koy gaayi, hay kulu si bisa wo-di me. Wo-din a se Irkoy da ga no. Har boro ka to Qur'aana wo ni waani ga, ni guna boro fo du laamu wala du almaani ni hungu ga koy da bisa ni. A, ni kaynandi haya ka ni si ma ka kaynandi. Boro kulu si bisa boro ka caw Qur'aana se, nda haya kulu ni du ga taka, daga ni ma ka caw mana Qur'aana, boro ka du gu hinka caw Qur'aana ga boŋo kuna. Ni du haya beeri me. Boro ka du gu hinka tiibe Qur'aana ka caw ga. Irkoy ta no ni haya beeri me, kaŋ ni ya dookore haydi ka ni du. Aywa, har saadi muso ya goona. Anna man qara'a al-Qur'ana wa huwa qa'imun lis-salati kana lahu bi kulli harfin 100 hasana. Da ni tun ka caw mere no caw Qur'aana. Me ka ni go caw Qur'aana wo jingar ya ra ni go. Har saadi mere harfu fo kulu no ma ya kuna baraji 100. Saadi da ni caw Qur'aana fi ghayri salatin wala wudu'in. Me ma anti jingar ya ra ni go, ni kala wala ni caw Qur'aana. Harfu fo kulu no ma ya kuna baraji 25, i fooyaŋ mo ka nda ga wo-din. Qur'aana wo ni tun da ni caw ga metal wala kursi ni ga mere ni tun da ni caw ga harfu fo kulu no ma ya kuna baraji 10. I fooyaŋ mo muso ya i farsa farsa ganda. Abu Hurayra gumo no Irkoy da, inna Allaha ta'ala la yajzi ala al-hasanati al-wahidi alfu alfu hasanati. Hey, baraji fo beeri Irkoy ta'ala go bar andamayze kayna miliyo miliyo wala miliyar miliyar baraji. Baraji folloku beene. Har saadi woyo kulu go alsilaama wo da misili kuna. Ha me Qur'aana di, a na te hay no ka alsilaama da go hima ka yeebe. Qur'aana si hima ka yeebendi de. Qur'aana bo kaydi hane, boro ka caw Qur'aana nda boro di ka na caw ga, aw ka me ga ku yoro ka filla ganda Irkoy yadda. Har saadi Qur'aana alsilaama go hima ka gaabu a ga. Har saadi Qur'aana alsilaama go hima ka caw ga. Haya ka ni caw kulu, ma caw haydi ka no jinga na day ma bay Qur'aana. Da ni dam ni ije Qur'aana, a te hay ka go nafa ni ndurɲa, a go nafa ni alaakara. Bora no gar ni go ndurɲa di kuna jaati, a ma gan ni tabun ni goy boyo do na hin ka hibbe. Me nda ni bun a ni koy alaakara, a ma gan ni ije wo ka ni dam ka ma caw Qur'aana. Wo-din ma ganda se Irkoy Taala ma yaafa ni. Wo-din ma ganda se Irkoy Taala ma bilte ni ijo ma ganda se ga kurgunandi kitaab jokon. Saadi wo-din a se alsilaamataray, a na ti kala anti haydi ka ay ba taniya ay go dam ya te alsilaamataray. Alsilaamataray, a na ti kala muso ka Irkoy da filla daano me, anti kala kala haya ka tefel no, anti hay kay bay kulu ya te alsilaame. A saadi muso ya woyo mo gonda. Saadi Qur'aana di i ka nda kuna aaye, i ka nda kuna suurayo, i ka nda kuna haye mo ka Irkoy da filla ka, boro ka damgi ga kulu baraji do ka gaarage, ku yoro ka filla ginda Irkoy yadda. Suratul An'am, wo Qur'aana di kuna. I go a ra se neema haya suura, sabi ga ya ti suura di ka ra Irkoy Taala ciini aljakadiyo wane ciini, wa si go a ra se Suratul An'am. Tanti wo-din Qur'aana wo me da suura, i har Suratul Namli. Konde ciini ya gaara. Ni di har Suratul An'am, i ma har ciini di ka ra aljakadiyo ciini go. Jakadiyo mise nda mise di ka aljaka mayra yooyo nda hawyo nda dimo go ne. Ni di har Suratul Nisa'i, suura di ka ra woydiyo ciini di go. Ay muso ya Qur'aana di go, suura 100 nda suura 14 di. Ga kulu muso ya gaana. Suratul An'am, wo-din ka si go ha Suratul An'am. Nazalat bi Makkata jumlatan wa, wo suura wo a jumni Makka ce fo, ya ga kulu jumbu Makka. A hay Irkoy da har Suratul An'am, saadi ka suura wo-din jumbu. Lamma nazalat sabbaha Rasulullah, Irkoy da cindi ka subhanallahi. Tasbihun ta'jaba ajam, subhanallahi ka hal boro de kulu ta'jam. Musa ka boro har boro ka ni sahadu ka boro de kulu bay haya wo taaje ya se ni danga. Saadi ya hari se ka laqad sayya wo suura wo ka jumbu hano Makka. Haydi ka dum sordu maleekey kuna, saddal ufugu, i ton jere hinka di kulu, maleeka hinne di ka jumbu, i ton ndurɲa di kulu, ka jumbu wo suura wo handi di ka jumbu. Suratul An'am wo a jumbu Makka, cigi no ya ka mo, i fooyo har 70,000 malikin, maleeka 70,000 ka i daabu beene nda ganda di kulu, di mo go har subhanallah walhamdulillah, i cindi ka habana. Hala ganda di kulu no haraw yingi-yingi. Han din i ka Suratul An'ami jumbu. Alhaali wo, suura wo, Irkoy da boro kulu kaŋ a caw Suratul An'ami, ni cawa kuna suura din hala a ben ya, wala ni cawa kuna mo hinne kaano hinne ya, mana hin ka ben ga me haydi kaano waani da ya te haydi ka ni cawa kuna. Alhaali Suratul An'ami wo, aaya 100 nda aaya 65 no, ya ti Suratul An'ami. Alhaali, boro kulu kaŋ a caw ga Suratul An'ami, Irkoy da boro kulu kaŋ a caw Suratul An'ami ce fo, yusalla alayhi ulaika 70,000 malikin. Malayka jember 70 wo ka han din ka Suratu jumbu ka dum ga, wo yaw jingar ni beene, layluhu wa nahaaruhu, ciidi nda jaari. Kulu yaw jingar ni beene, yaw taasi mana hinja. Summa ada'a alayhi salatu wasalam bil kutubati wa amara bi kitabiha min. Saadi Irkoy da du ka saadi ka Suratul An'am wo jumbu. Han din kulu da a caw hantum koy do, Sarha bin Abul Hasana yaw wo da ko hantum a se wahayi do, hari ma hantum ga ciidi kulu di hantum ga. Alhaali muso ya wo go da. Suratul An'ami, nda ni si waani ga kuna ni duwa kuna aaya hinja. Alhaali boro kulu kaŋ a caw Irkoy da har man qara'a salasa ayati min awwali Suratul An'ami ila qawlihi taksibuna hina yusbihu, wakkala Allahu bihi 70,000 malikin yahfazunahu, wa kataba lahu a'maluhum ila yawmil qiyamati. Wa yanzilu malikun mina as-sama'i as-sabi'ati wa ma'ahu muzdawiyatun min hadidin, kullama arada ash-shaytanu an yulqiya fi qalbihi shay'an min ash-sharri darabahu biha, wa ja'ala baynahu wa bayna ash-shaytani 70,000 hijab. Fa iza kana yawmul qiyamati qala ta'ala: Ya ibna Adama, amsi tahta zilli, wa kulu simari, washrabi min ma'il kawsara, waghtasil min ma'i salsabila, fa anta abdi wa ana rabbuka, la hisaba alayka wa la izab. Kaza fi shaykhun zadahu. Alhaali Suratul An'ami, boro kaŋ a caw ga, Irkoy da handa ni cawa kuna aaya hinja. Ma ya ti aaya hinja di Suratul An'ami da ni har: Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nura summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa allazi khalaqakum min tinin summa qada ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruna. Wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuna. Ne ya ti aaya hinjante nda boro toone. Irkoy da handa ni caw aaya hinja wo subahi hay banda ka ni jingar. Ma waani ga ni boŋo ra ya, ni tiyo Qur'aana kaamil ni caw ga ya. Irkoy go hari ma wakkal ni beene malayka jember 70 ka ma wir ni se kallasi. I hantum ni goy di mo jaama hala kaydi hane. Malayka ye ka hun beene iyyante do, wo-din kamba guuru gobu. Saa kulu kaŋ Saytan anna ka maanu ni ga kulu, wa dam ni bine di kuna hasara wala haya futu kulu, malayka wo-din kar Saytan wo-din. I ma tasa Saytan hinne ga na care ga i ma dam jam jember 70. Saa ka kaydi hane ka, Irkoy go har boro filan ka, ma huro ay wane biidi cire hano, hano ka bi kulu si bara kala arsi biidi. Hano ma koy ŋa aljanna tuuriijey di yo, ma ɲin alkawsara hari di, ma ɲin ma'u salsabila hari di. Sabi ni ya ti ay baɲɲe, ay mo ay ya ti ni koy. Hano ay si haaɲi nda haya kulu, ay si jukkundi ni mo. Alhaali wo go wo guna, wo ti Suratul An'ami, wo ti nan caw aaya hinja wo, tan wane a haala boro ka waani suura di kulu di ni caw. Alhaali wo kulu go Qur'aana caw di kuna. Saadi ni si du caw kulu ka no caw kaara wo baraji wo tago. Saadi yaŋ ma korsi aaya wo do. A har wooyo mo ka. Ka an Ka'abul Ahbar, wala Ka'abul Ashraf, a har wooyo mo filla. Wala ifo yaŋ mo har Abiyu bun Ka'ab ya filla ya. Abiyu bun Ka'ab wala ga ya filla wo. Radiyallahu anhu qala: akhiru ma nazala hatani al-ayatani. A har hay ka kokor ka jumbu Qur'aana di kuna aaya hinka wo. Ma nazala furqana ala illa ayatan harfan harfan. A har Qur'aana di kulu na jumbu kala harfu harfu. Ma khala suratu Bara'atu wa qul huwallahu ahad. Mais Bara'atu suratu handi di ko jumbu ga kulu jumbu nda cere. Sabi gata laahidi di ka go Irkoy da nda cefe da cere game, wo-din ya Bara'atu sura di jumbu ka har ka laahidi di ma hun. Ay saadi Ali ibn Abi Talib, Irkoy da ma koy tondi ga Bubakar, a gar handi di Bubakar Siddiq ya koy hijjindi borjo. Ay saadi qul huwallahu ga mo handi di ka jumbu ga kulu ya jumbu nda cere ce fo. Fa innahuma anzalata, a har gi aaya suura hinka wo i jumbu guta Irkoy da beene, wa ma'ahuma 70,000 saffun minal malaika. Malayka soofu jember 70 ya jumbu handi di ka qul huwallahu jumbu ya ka nda qul huwallahu. Ka hanga qul huwallahu ga ka. Malayka soofu jember 70 ya hanga suratu Bara'atu ka ka. Handi di ka wo suura hinka wo ga jumbu. Har saadi suura hinka wo, di mo ti haya no a ka qul huwallahu ya danga kaseeti do boro ya goy nda ga yanda ga kulu se di kër filla bodo da da no boro ka gul kuma damer se garani ma damer se duwawu. Duwawu bisa haya kulu. Har saadi muso ya woyo mo go da. Saadi Qur'aana ka takasi bara me. Qur'aana, alsilaama kulu go hima ka gaabu a ga. Qur'aano hima ka caw. Saabu Irkoy Diya, a kaana iri se suura dungure diyo, a kaana Suuratu Kukuyo, gi kuuru hay diyo kaŋ a go gi kuna. Suuratu Dalaagi ga mo Qur'aana di kuna. Ya ayyuhan nabi iza dallaqtumu nisaa, wo-din suura di. Araŋ si a di aaya gaara. Kaŋ i ka nda a se aaya di kuna fayda. Wo-din naŋ caw ga kuru, wa man qadara alayhi rizqahu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataahu. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusra. Wo aaya wo, a go Suuratu Dalaagi kuna. Taymimiyu har, man daqat ma'ishatuhu, boro kulu kaŋ a ni hunandi sendu ni ga. Wa taqtara alayhi rizquhu, arzugu sendu, nda ni jaago ya, nda ni dira ya, ni fondo kaaniyo kulu si boori. Falyasum yawmal khamis, alkhamisi hane nda a ka ma haw me. Wa yaqumu laylatul jumu'ati, aljuma di cigi ma tun ka naafila cigi maasu. Alhamisi di ma haw me, nda futuro to aljuma to ni me ferme. Da aljuma di cigi to, ma tun ma dam arraka hinka hinna ka ni hin kulu. Da ni fayda, wa yastaghfirullah, ma wiri Irkoy ga hinje. Sabi andamayze kayna siitay futo fooyo ga dooti ka, ma bay ni junubu daano no me. Ma dam astaghfirullah ciya 100. Wa yusalla ala nabiyyu mi'atu ma saadi ma dam Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim ciya 100. Saadi a ma du ka caw aaya wo. Wa man qadara alayhi rizqahu falyunfiq mimma ataahu Allahu, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataahu. Sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusran. Aywa, sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusran. Bayray koy to, koy go ba haydi ka Irkoy hanne. Guyo dam siitay banda yara se. Aya saadi, a har wo, aaya wo, ma caw ga mi'atun ciya 100 sillaame. Summa yunaama, hala da ni caw ga aljuma di cigi, sa ga ma ganno dam cigi maasu ni, sa ka ni caw ga ga fayda kulu ma kani ma jirbi. Fa innahu yara al-makhraja min diqihi wa yaftahu lahu abwabu rizqi bi iznillahi. Bar siitay di kaŋ ra ni go, Irkoy go care guna jirbi di kuna, misa di kaŋ ra no dam kaŋ no hima ka fatta siitay di kuna, wala Irkoy Taala ma feeri mana mo gomni wane me. Arsaadi wo mo go hay di kuna kaŋ arsilaamey da go hin ka nafa nd'a. Wo kulu go Qur'aana yaw hinka hinsa wo kulu. Wa qad ruwiya ani nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam annahu qala man qara'a fil yawmi ayatayni min akhir suratul Tawba lam yamut zalika al yawm. I fooyaŋ mo boro ka caw aaya hinka Suratul Tawba wane kokor di kuna, jaari wo-din ni si bun, wo mo hadiisi di kulu kaana ga. I fooyaŋ mo ni si windi ya. Guuru si moray ni jaari di. Da ni caw ga cigira mo ga mooti misa di da. Sabi a har hadiisa boro boyra fo kaana yastamilu haw cindi ka caw wo-din. Waati laqad ja'akum yaati wo suura wo. Laqad ja'akum rasulun hala a ma koy ben. Cigi na woyna kaŋ ma caw ga, nda suba henen ma caw ga. Har i na handa ni ka, i na sarti ka ni si bun me bora ta si ka mana sababu. Ni caw laqad ja'akum subahi wala ni caw ga cigira. A har wo-din koy du cindi ka caw ga, yaqra'u fi hali maradihi, nda a wir caw caw ga, wa aznihi, nda diraw caw ga, nda gorow caw ga. Kana ibnu 70, a gar a ti jiiri 70 ize. Fa baqiya yaqra al ayata ila an balaga 120 sana. A cindi ka caw aaya din, hala a to jiiri 100 silaam nda jiiri 20. Aaya wo aw caw ga hay kulu na du ga, waati laqad ja'akum. Fa hina arada Allahu mawtahu inda tamamil muddatu, saadi kaŋ a ga mudda di koy to, kaŋ Irkoy Taala way a ma bun, ra'a annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam fil manami. Saadi a guna Irkoy da jirbi di kuna. Fa qala kam tahribu minna, Irkoy da se, ni sa kulu no juriyar beene. Fa taraka al ayata, a cindi ka furo laqad ja'akum wane caw di. Fa mata rahimahullah, saadi ya a du ka bun. Ay wo i hala laqad ja'akum boro kulu kaŋ tebe ga caw. Ay na hanni si bunta de, ka i si borey ta si ka mana sababu. Saadi wo ga mo go misi di kuna. Ga mo su aaya hinka da, ka go baraatu wane kokor di kuna. Saadi wo mo yar ka nda ga ne. Hay di ka go nafa silaame diyo woy nda har, silaame diyo yar har me. A si nafa munakafi, a si nafa cefar. Wo-din hala Irkoy yadda jiiro yoro dam kaseeti wo-din, inshallah. Say boro do hay ko faham diina di ta. Watta boro ka Irkoy woy ka faham di kulu nda Irkoy yadda woy ta dam di kaseeti dam di hay ko to kaseeti 200, jingar yo, jakka yo, hijjo ga kulu dam di. Mais mere hal mere yoro ka nda alsilaame do si haya ka go nafa. Wo-din ma dam Irkoy se duwa, Irkoy Taala ma kalla se nda wo kulu. Yoro ya ka ka nda hay ka hadiisa ka nda fi fada'il la ilaha illa inni kuntu min az-zalimina. A har akhraja Tirmizi wal Hakim an Sa'id ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam qala da'watu Zannun wa huwa fi batnil hut. A har waati hay di ka Zannun. Zannun ya ti annabi Yunus bun Matta. Duwa wo di ka dam hamdi ka hamdi gonga. Wo di duwa wo di ga mo go nafar silaame ku yoro ka nda, yoro ka nda kuna fayde. Saadi muso kër filla warta ya dano. Ayatul Kursi yoro ka nda ra haya, Yasin kuna haya, Iza waqa'ati kuna haya, Tabaraka kuna haya, Amma, Wadduhe, Alam nasara, Inna anzalnahu, Inna a'tainaka al-kawsara, Qul a'uzu hinka digi kulu fayda fayda ka gaara ka go nafar silaame da Irkoy yadda haya ka go nafa boro do kulu, inshallahu ta, yoro taasi Irkoy Taala man sakelo hinka fahamdi ga boro do si yadda, wo do ka go mo yer ciini di ta. Har saadi, Sa'id ibn Waqqas har wo, waati da'watu Zannuni. Annabi Yunusu ga wane duwaawo du, huwa fi badnil huuti, handi di kaŋ a go hamni gunguri kuna. Ga kissa di care kaana mise di kaŋ hamni goro ganda mise di kaŋ Adam kulu, care daŋ ga kaseetiyo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Annabi Yunusu har hamni gunda di kuna, la ilaha illa anta. Koy fo no bara ka Irkoy ka hangan nda cimi kaŋ ni. Subhanaka, hanan bara mana Irkoy, inni kuntu mina zalimin. Irkoy ay tooɲa ay boŋo. A wo duwa wo, lam yad'a biha rajulun muslimun fi shay'in qattun illa stajaba Allahu lahu. Alsilaame ni kaati, boro ni kaati alsilaame. Wo duwa wo haya kulu kaŋ a ra ni cabe ga ka ni taasi ga nda ya haydu hawre mana kulu, bari Irkoy Taala ma jaabi. Irkoy da har, inni la a'lamu kalimatun la yaquluha makrubun illa farraja anhu. Kalimatu akhi Yunus, fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Kaza fil Itqani. Mo hono tafsir Kashi wal Itqani. Irkoy da har guta gubay aya ka, siitay kulu si harga. Sugulla koy kulu si harga. Bari Irkoy Taala ma semba ga, ga hujju nda ma jeera ga, ga siitay di. He waati ga hay duwa di ka go har meddi har. Fanada fi zulumati, a har a kaati kubay di kuna, an la ilaha illa anta subhanaka, koy fo no bara Irkoy kaŋ ni, subhanaka inni kuntu mina zalimin, a har a go Itqani koy. Al Bayhaqi mo filla an Sa'ad radiyallahu, ga mo har Irkoy da har. Da'watu Zannuni allati da'a biha wa huwa fi badnil huti, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Fa innahu lam yad'u biha muslimun fi shay'in qattun illa stajaba Allahu lahu. Har wo alsilaama si biini ga haya kulu kuna, bala Irkoy Taala ma jaabi, hay di ka a taasi. Har wo mo go waati Zannuni wane duwa wo ka ka nda la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Yero ka filla misali kulu ka go hima ka dam din da. Har wo a go a kuna ka ja fi Jami Saghir, mo honno kitabu di Kashi go al Jami Saghir a gaara. Wa an Sa'd bun Malik radiyallahu anhu qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, ismullahi azza wa jalla alladhi iza du'iya bihi ajaba, wa iza su'ila bihi a'da, da'watu Yunus bun Matta. A hay Irkoy ma beeri, sabi wo a go ismul azimi di kuna. Irkoy ma beeri di ka nda ni biini nda ga ma nooni, nda ni gaara nda ga ma jaabi ni. Wo-din kala duwa wo di ka annabi Yunus daŋ. Qala qultu ya Rasulallah, hiya li Yunus bun Matta khassan aw li jama'atil muslimina? War wo, duwa wo binde, Yunus bun Matta taniya se a bara, wala alsilaamey de kulu ya se a bara? Qala, Irkoy da Algu se ka, hiya li Yunus bun Matta khassa, wa lil muslimina amma, iza da'u biha. A Yunus bun Matta Irkoy cere-cere nda ga, mais Irkoy daŋ ga amma alsilaamey de kulu se nda i gaara nda ga. Alam tasmi'u qawluhu, wala mana mo, hay di ka Irkoy jaati har wala? Fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin. Fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kazalika nunajjil mu'minin. Harama honno. A saadi huwa saddun liman da'a biha. Nga Yunus har ka la ilaha, saadi ka kaati kubay di kuna har koy fo si bara Irkoy kaŋ ni. Irkoy tooɲey boŋo. Fastajabna lahu, Irkoy har gu jaabi ga, wa najjaynahu minal ghammi, gu kallasi ga sugulla di kaŋ a ra go, sabi ham di ham gon ga ham fo di mo, ham fo ya ka ka gon. Wa kazalika, muso cille ka gu kallasi Yunusa, ya gu kallasi boro kulu ka dam duwa wo nunajjil mu'minin, misal ya gu kallasi nda mu'min kulu, Irkoy ma dam wo-din kallasi koy do kulu. A saani fo wa saddun la, wo Irkoy Taala, a ga ya sarti wo-din liman da'a biha, boro kulu ka gaara nda wo duwa wo kulu, boro kulu ka jaabi nda Qur'aana aaya wo ni caw ga kulu Irkoy Taala sarti. Wa fi riwayatin, ma min maridin yad'u biha 40 marratan. Wircikom kulu ka caw ga ce 40, illa udiya ajra shahidun. Irkoy Taala go no ni shahidu baraji. Fa in buri'a min maradihi, nda wo duwa wo nda ni caw ga saadi ka ni wirci nda ni yeyni, Irkoy go yaafa ni junubu kulu. Nda ni bunu mo no, bunu no furo aljanna. Wo gidda qul huwallahu yo kulu handa ni boro wirci hanni hamburu kulu ma cindi ka caw wo. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nani bayno, nani hinka kayne a go boori. Nani bano fastajabna lahu wa najjaynahu minal ghammi wa kazalika nunajjil mu'minin. Wadana, ni waani hako to ciini si 20. Wo ayo mo no i ma ka waani, ala i si waani wo, ni bino no waani, bambara ciini no waani, angale ciini no waani, haydi kulu. I si waani wo, zama ni murey ya. Angale ciini bisa wo sembi. A saadi muso ya, wo mo go no. A saadi alsilaame, haydi ko na fa alsilaame, kulu nani moy guma wir ka dangi ne. Irkoy Taala a kaana haydiyo ne, hay kulu kaŋ a kaana yar se ne, kulu hala yaŋ ma nafa nda ga wo-din a se a kaana. Hay kulu Irkoy Taala na kaana duɲɲa din kuna kaŋ a ma kaana ga yaada, wala a ma ka tuuri wo yo, haydi wo, hay kulu kaŋ a taka, hala a ma ka donton ne, kulu hay se kaŋ nafa ya se a ka dagi me. Manti hala torro koonu koonu, hay kulu koy torro kulu go may hay kaŋ nafa. Bisa diya haydiyo go no. Aywa, har saadi wo mo go no. Wa ruwa anna ba'dahum ra'a annabiyya fil manam. Boro fo bay ka guna Irkoy da jirbi kuna, fa qala, ya Rasulallah, li hajatun ila Allahi ta'ala. Irkoy, diya se ay tay go may yaŋ tasu Irkoy ga. Fa bima atawassalu ilayhi, ma ya ti ay di kaŋ ay ma hormanda ka ŋwaari nda Irkoy. Sabi no to non ka mere nta si may Yerkoy ta do horma. Mais burjo ka bisa ni no hormandagi. Fa qala alayhi salatu wassalam, man kanat lahu haja ila Allahi taala. Yerkoy da boro kulu kaŋ may Yerkoy ga yantasu. Falyasjud, kulu ma sujudu. Walyaqul fi sujudihi 40 marra. Saadi ka ni sujudu ma har ce 40. Wa yushiru bi isbi'ihi, kobay jedi wono daŋ ma har ma teeya. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ce 40 no sujudu no har ga. A handa ni har wo-din ce 40 ni go sujudu kuna. Yerkoy Taala go jaabi ni hay din kaani har me. Fa innahu tustajabu da'watuhu. Ar saadi Yerkoy Taala go jaabi ni duwa wo-din kaani biini, saa wo kaani go sujudu kuna. A handa yantasi kulu kaani may Yerkoy ga ni tun mere ni karawala, ni du ka jingar, ni sujudu. Ne kaani sujudu ya no har la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina. Ma daŋ ga ce 41. Fooyaŋ mo har ce 40. Ar wo ma ŋaara Yerkoy, hay din kaani dam ga. Nda hay no kaw, gomni bo mana kuna ku Yerkoy Taala go jaabi ni. Mais no ŋaara hay ka si hawre mana Yerkoy si no ni ga. Saadi muso ya hay diyo mo gonda. Yerkoy da filla ga. A har man idturra fi shay'in falyatawadda ahsana wudu'a. Boro kulu ka tilasu hay beene, ma karawala hala ma boori, walyusalli rak'atayni, ma jingar arraka hinka. Walyusallim, saadi ma sallam, da ni sallam, walyasjud ba'da salati, hay banda ka ni sallam, ma sujudu. Walyaqul fi sajdati, ma har sujudu kuna, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimina, 40 marra, ce 40. Walyad'u ba'da, saadi ma du ka gaara, jaamana tun, hay din ka no taasi. Yustajabu Allahu du'a'uhu, Yerkoy Taala go jaabi ni gaara di, mahama turid, hay din ka ni taasi. Taf'al kazalika, walakin fi nisfi layli afdalu wa ahsanu. Mais duwaawu kulu cigi maasu banda ka koy ya bisa. Ar waati hay din ka ga mo filla. Ar saadi muso ya wo-din mo go no. Mais Yerkoy ante ay ŋaari ga han fo tan hay din na dama i hinjanta. Boro boy do ka bisa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الجانب الثاني, wo ti kaseeti jare hinkante di, yere go kay ne ka annabi Yunus wane duwaawu di go. Ayyo, har saadi muso me, walakin fi nisfi layli afdalu wa ahsan. Muso ka filla da no, mais cigi maasu, wo-din ya bisa ka ba. وحكي عن الحافظ أنه قال: وجدت صفدا في خزانة بعض الملوك, i hargiyo bay ka gar kaddasu fo sanda gaakoy fo wane mangasi kuna, gaakoy ka bay ka daŋ. I gara kuna kaddasu di saadi ka i feeri ga, i aw tampondi. I ka gar hantum go a ga على ظهره, kaddasu di banda di beene. Aw من كل غم, wo ti haya kaw safari sugulla kur. بسم الله الرحمن الرحيم. I gar wo-din hantum di kaddasu di ga. يقوم العبد في الليل فيصلي ركعتين. A har boro ma tun cigi maasu ma jingar arraka hinka. ثم يرفع يديه, ma sembu ni kamba hinka di, ويقول: اللهم إن ذا النون عبدك ونبيك. Yerkoy, Zannunu ka ti annabi Yunus, ni bannya no, ni annabi no. دعاك, Yerkoy a kaati ni من ضر أصابه, torra ka to ga wo-din ma ganda se. وناداك من بطن الحوت, Yerkoy a kaati ni hamni gungu di kuna. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت, Yerkoy koy fo na bara kaŋ ni, سبحانك, henen bara mana, إني كنت من الظالمين, Yerkoy tooɲe boŋo. وإنك قلت فاستجبنا له ونجيناه من الغم. Wa i gari wo hantum di kaddasu di kuna. Yerkoy ni har ka ni jaabi ga, ni kallasi ga hujundi kuna. وكذلك ننجي المؤمنين, misali ya no kallasi nda almu'min kulu. فإني عبدك, Yerkoy ay ka tun mere, ay mo ti ni bannya, وابن عبدك, ay ti ni bannya ize, وابن أمتك, ay ti ni koŋŋo ize. ناصيتي بيدك, Yerkoy ay teŋe hambirdi go ni ya kamba kuna. أدعوك لضر, Yerkoy ay kaati ni torro se, أصابني, ka to ay. وأقول كما قال يونس, Yerkoy ay mo ga har misali kaŋ annabi Yunus hadda, عليه السلام, ka jam da kallasi ga ga. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجب لي, Yerkoy ma jaabi ay se, كما استجبت لي, misali kaŋ ni jaabi Yunus se. ونجني من الغم, ma kallasi ay wane sugulla wo kuna, كما نجيته, misali kaŋ ni kallasi nda Yunus. فإنك على كل شيء قدير. Yerkoy ni yaw hin hay di kulu. وإنك لا تخلف الميعاد, Yerkoy ni si hoocere nda waadu. كذا في تذكرة الشعبي, a ra go kitabu di guna ka ti go Shu'biyu. A ra saadi muso ya i bay ka gar kokoy fo mo ka bun ga mangasi di kuna, i gar kaddasu gaara, i gar wo mo gaara, i har wo mo nda boro hinka daŋ ganda muso. Wo mo Yerkoy Taala go jaabi. Da mana hin wo fey metta ma daŋ ganda foro badi da ka ti لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wata kitab hadisa do, tafsiru do, hay di kulu ya kuna go. A ra saadi muso ya wo mo gonda. A ra wo-din ya se boro kulu ka ga, يقول الفقير أعاننا الله القدير. Talka di har Yerkoy Taala ma faaba ka ti hinay koy di, إن بعض المشايخ في طريق النسقندي علمني خواص آية ذا النون. Har wo talka wo, a har ka seeku fo gu bay ka koy ga do. Seeku no ti kala har beeri diyo ka go fahamdi boro diyo addiina mise. Gu koy ga do a bayndi gu suratu sana wo duwa wo ka ti لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. A bayndi gu a se kuna dalil. Waati خواص آية ذا النون إذ ذهب مغاضبا إلى آخر الآية. Ndo ti kala aaya di ma koy beeri. Hala a ma koy to إني كنت من الظالمين. Ceeyaŋ kulu hargu se, man idtarra fi shay'in, boro kulu kaŋ a n'i tilasu haya ga. Wa ajaza an tahsilihi, haya wo-din ni jam a ma gasu, haya wo ti haya no a ka ni wir. Ni ba ka can ya ni jam, ni ba ka hiiji ya ni jam, ni ba ka koy nangu ya ni jam. Aw daf'u, wala wo ti torro ka kaani ga mo ka no, wo torro din ma hun ni beene, wirci no ka kaani ga ma hun ni beene, wala tilas no, wala hay tana fo no. Aw azil an mansibihi, wala ni hun mo ni palaasi kuna ka ni go, wala nangu ka ni bara ka i dam ni, ni hun nangu din. Wa yuridu an yunawil, no way ka du ga. Falyaqra hadhihi al-ayati al-mazkuratu bi tamamiha 41. Wo-din aaya din ma caw ga kulu hibbante nda ce 41. Bila ziyadatin wala nuqsanin. Ma si daŋ a kuna tonton, ma si nakkasi ga. Wala yufassilu bi kalamin fi dunya, ma si daŋ a ra dunya ciini mo, saadi ka ni sinti alma fayda. Asna al-qira'ati, caw din maasu. Falyaqra'aha ba'da salati subuhi, ma caw ga subahi jingar banda. Wa yadumu alayha 40 yawman, ni mo hay di ka har koyne de, a ma duumi a ga jirbi 40. Manti boro kulu yaw ŋwaari Irkoy jaari fo a te nda koy ma dam hay di ka ni har. Har jirbi 40 ma ŋwaari Irkoy. Jaama hanni yaŋ taslima feeri. Bila sakratin min al-ayyami. Ma si daŋ a kuna furfur kulu. Wa iza tamma al-40 yawman. A handa jirbi 40 to. Falyanzur al-amru kama yakunu. Ma honno misali ka misali ka nda. Haka jaa Zazali, har wo-din seeku di a bisandi gu se wo-din. Wa qala wa hiya min al-mujarrabati, har wo-din go hay do kuna ka jarrabundi, wa bihi iznu anil haqidi gu duŋendi ga mo boro luufo do se liman yadribuha. Boro kulu kaŋ wirga kulu bil khaddi ka guna ga hantum di kulu ma goy ga wal qalami nda kalim. Fal yudawamu alayha bi itiqadin ta ma gulla ga tan goy din mana da kalan cimdi tani a me. Na boro hinka mo haya wanda alfa ya do ni koy wor kulu gorandi har mana hay ta hay di ka har mana ni cimdi ga ni hanga ganda mise di. No, no guna dalil. E wa kana cimdi ga mo si du dalil me, mise da no, wo banda annabi ya har mana hay nda mana cimdi ga ya, cimdi ya na ga haydi kulu gonda me. Aya saaji mo honno, bora go bara kaw har boddo se de, ay do kay mo kaseti do kuna wala nafile do, nda mana guna alfa di ja dan danga si koy, alfa do ka har war se wo-din na har cimi de. I woytan wo ma si goy haydo ya. Na har cimi. Go wala woyo muso ya i handa. Hay kulu ka handi kaani mo ganda, ni faham tan da mana faham no hinka ha. Da ni faham kulu ma goy ganda, wo-din a si a dambi. Alfa do ka go caw, ka go caw hay do ka i gar kitaabu do kuna, bora da hantum gi daŋ. Ifo kulu na ko ga gu boŋo ra, mais bora da ya hantum ga ka daŋ ga ma goy di. Saadi da ni ka alfa ka har mana ayyo, da ni mo haya kaseti kuna nafila, wala ni mo hay filan ma haw me, da ni haw me daŋ te ma koy alfa do jaati ni si du a ra baraji. Wo-din na har cimi de. Ma hinjey se mere. Falyaduma alayha bi itiqadin tamam. Haydi ma gulli ga tan, da ni mo ga tan, da ni sika. Ma hama tajoro, ma si goy haydi da sika. Haydi ka ni si wani mo, ma si hanno a danga, ma hama faham. Waati ga wani boro di. Wa qala ba'du ahli al-khawas anna man dama ala qira'ati la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin fi kulli yawmin. Fu ka hinka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin. Jaari kulu hinka ga ciya jember fo. Lam yadrib manzilatan illa wajadaha. Wo hay kulu ni si taasi Irkoy do bara ma ira sundi ga man. Nga yarna danga 40 wana hala ni hinka to ni ga jember fo to. Wa wassa Allahu alayhi rizqahu. Irkoy go yilwandi ni arzugu. Wa farraja hammuhu wa ghammuhu. Sugulla nda siitay ka go ni ga Irkoy go sembu ga ne. Wa kasafa darruhu, torro ka go ni Irkoy go how ga ni beene. Wa fataha alayhi abwabal khayrati. Irkoy go feeri mana gomni meeriyo. Wa hafazahu min sharri shaytani, wa kallasi mo shaytan wane basi, albasi kuna. Wa min zulmi saladi nda gaakoyo tooɲe mo no a kallasa kuna. Wa kana mahbuban inda, no woyndi boroyaŋ nangu mo. Wa muhiban inda aduwihi, ni dere do mo do no may awre. Wa kana mabsutan ardawa, hey ni ti boro ka Irkoy go yilwandi, aw feeri mana duume kulu beene. Fa innal qari li hadhihi al ayati yurafu qusuruhu. A saadi wo, a boro ka caw wo, aaya wo, ga sooro du te borey ka go bayni. Fa'lam anna Allah ta'ala wa'ada an-najata liman da'a al-qira. Sabi Irkoy Taala ya hargu waadu boro di se ka caw ga gu kallasi ga. Wa kaza nunajjil mu'minina. Te Irkoy hargu kallasi al mu'min, da gu kallasi ni binde aljanna ya no du. A saadi wo go aaya du kuna ka tun ga ga ce 40 ka koy ga ce jember fo. Boro kulu ka mo ga ka faham ga kulu, go hin ka goy ganda sabi haydo ndambi kala hala boro de ma goy ga ya. Muso ya mu seedi gora. Ya akhil aziz, ya ay harme toowente, waffaqani Allah wa iyyakum al asrar hadhihi al ayati, hasbuka. Irkoy Taala ma waafaku nda wor kulu aaya wo sirri di ka gaara, wa'ada bin najat, sabi Irkoy Taala ya waadu ka gu kallasi. Nawwara Allah bi nur, Irkoy Taala ma noorandi yaŋ nda noora di ka ti gunan noora. Wanzur ila hadis yaŋ mo hanna hadisey do ka ka wo aaya wo wane filla di kuna. A hara go hawasil Qur'ana, Qur'ana cere cerente di mo kuna. Saadi ne mo yoro kayne, yoro ya ka ka nda aaya fo. Saadi muso ya wo mo go no. Harsa suratul Hasri. A qaala man qaala hina yusbihu, Irkoy da boro kulu kaŋ harsa wo ka suba hina, a'uzu billahi sami'ul alimu minash shaytanir rajim. Ni har wo-din, a'uzu billahi sami'ul alimu minash shaytan. Ni mo a'uzu billahi minash shaytanir rajim. Saadi ni caw aaya hinja, akhiri suratul Hasri. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaybi was shahada ila akhiri suratul Hasri. A ma ka to do di ka a ga koy ber. Waati la anzalna. Wo-din ni caw ga. Wakkala Allahu bihi 70,000 malikin. Malayka 70,000. Ya Irkoy go hari ya ma haw jeeri. Yusalluna, i ga kulu ga taasi ni se ihinka. Wa fi riwayatin ukhra, yahrisunahu, ifooyaŋ mo hari ga ya go haw jeeri ka batu no hala wiciri ma to. Da ni bun handi din mo no bun ni ti sahiidu. Boro ka caw ga wiciri mo, ga mo ti misiri daame, waati boro koy waani law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin. Arsaari wo ya wo mo go da. Qur'aana di aaya gaara, Qur'aana di kuuti Irkoy ciine me aaya gaara ka, Irkoy da jaati ya cere-cere aaya firaani. Say Musa ka harmana qul huwallahu sulusul Qur'aana. Saadi aaya ka ka i handa ni caw gi ce fo, i saba nda ma har Qur'aana di kulu diya ni caw. Aaya ka ka nda ni caw gi ce fo, ni caw Qur'aana di rubu ce jarma taakinte. Saadi muso muso ya wo yaŋ mo go nda. Ayo, law anzalna hadha al-Qur'an. Arsaadi muso ya wo mo go nda. Ahan man qara akhir suratul Hasri ila akhiriha, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin. Ni caw ga hala koy bendo ti ka sodi go. Fa in mata fi laylatihi mata sahidan, da ni bun cigi din ci sahidu ya ni bun. Da ni caw ga jaari mo da ni bun. Saadi boro ka tabe ga cigi nda jaari kulu. Mata mo hona, no, ma ni bun cigi, ni ma ni bun jaari. Muso ya wo yaŋ mo go no. Man qara akhir suratul Hasri, wakkala Allahu ta'ala bihi 70,000. Ka caw suratul Hasri, waati law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin. A go suratul Hasri kuna. A handa ni hinka caw ga, Irkoy Taala ga wakkandi malayka 70,000 yusalluna alayhi, kulu ga taasi ni se hinje. Jaama ni wicin da ni bun jaadi mo no bun say, na cigi da ni bun mo ni sahidu. Man qara khawatimul hasri fi laylin aw nahari fa mata fi yawmihi wa laylatihi faqad ajaba Allahu lahu. Irkoy da boro ka caw ga. Law anzalna, ni caw ga cigay wala ni caw ga jaari, da ni bun ku Irkoy ga wajam di man aljanna. Arsaadi muso ya wo do go no. A handa ni to ni kando no waani ga, ma caw ga. Da ni bun, ni bun ni sahidu me. Arsaadi muso ya wo do mo go no. Hey, ayat law anzalna, fayda do ka ka gaara, i si hin ka marandi. Arsabi Irkoy da ni caw suratul Hasri. Law anzalna ga aaya hinka kokordi. Lam yabqa jannatun wala naarun. Anta aljanna di, anta jahannam di, wala arsin wala kursiyun. Anta al arsi, anta al kursi, wala hijabun wala sama, anta jejam di, anta beene di yo, anta ganda di, anta curo di yo, rihu wa sajari, tuuri ɲa di yo, aljaka di yo, wal jibalu wa samsu wal qamaru wal malaikatu illa sallu alayhi. Hay kulu ku muraadu di, hay kay Irkoy taka kulu go jingan ni ga, boro ka caw law anzalna hadha al Qur'an. Hay kulu ka Irkoy taka kulu go jingan ni ga, hay di ka gunandi nda hay di ka si gunandi. Ni bay hay tata ben. Fa in mata min yawmihi wa laylatihi mata, da ni bun cigi wala ni bun jaadi mo, no bun ni ti sahidu. Honna go kitabu di kuna ka si go Kasfil Asrar. Arsaadi wo yo kulu go alsilaama di mi se de kulu. Saadi alsilaama ta, Irkoy Taala kaara yar se haya boobo ya ka, misa ka alsilaama kayna go ka, a dam ka guma kallasi. Haya boobo ya Irkoy Taala dam andamayze kayna se, ka a go hima ka kallasi nda gaabu hayro do beero. Ay saadi wo yo kulu go wo do kulu. Saadi alsilaame, ay do ko nafa boro, ni ma hin ka goy ga wo di a bisa ka ba. A saadi muso diya wo go da. Saadi basmala, yar kaana ga bismillahir rahmanir rahim, ga mo fayda do ka gaana, bismillahir rahmanir rahim. Boro ma si do ko de bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim te haya beeri. Irkoy Taala nangu. Alsilaame nda no goro no hima ka bismillah, nda no tun ma har bismillah, nda no kani bismillah, nda no dira bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, ma gaabu a ga, me nangu yo gaara ka no dama rahmanir rahim, nangu yo gaara ka no har bismillah. Nda no ŋa kan mere, no har bismillah. Binda no ŋa ni har bismillahir rahmanir rahim. Ar-rahmanir rahim di, ni han ni hinne, hinne dal jaka basiri ka ni go ŋa ta mana hinne ga. Wo di a se ni si dama rahmanir rahim, nda no ŋa. Nda no ŋa kulu bismillah. Nda no koosu ni si har bismillahir rahmanir rahim, no har bismillah, Allahu akbar ya. Sabi ar-rahmanir rahim di mere hinne di ka ni kate mere ni go koosay ni go kogo hunde. Ni mana hinne a se, ni hinne a se ni si wi ga mo. Ay saadi a ne ni si timende, ay nangu di a nangu do ka ni si timende bismillahir rahmanir rahim. Me nda no huru ni huura ma har bismillah. Nda no fatta ma har bismillah. Nda no huru ni huura ni ga, no kulu ka ni to ni hu di me ni hun tere here ni har bismillahir rahmanir rahim. Ni doora ni di mo qul huwallahu no caw ga ka huru hala ma koy huru ni hu di maasu. Qul huwallahu, saa kulu ka ni to ni hu di me kulu ma caw qul huwallahu ka huru. Abada ni si huna nda siitay koy. Ba Irkoy Taala ma nooni, hala ma guna ni mo go no boro. Wo kulu ti aaya, haya dungurante ka Irkoy kaanay se. Mais andamayze kayna seytan di da sugulla daytana di ka go ni ga no dina mo. Saa ka ni go kulu witte si a ni go no. Wo kulu ti haya ya se ni to ni hu me ni hun tere. Saa wo ka no hurmar bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Ma caw ga hala ma koy ben. Ma ka huru ni hu di kuna a ben. Ni hu di mo, ma sallam. Nga wo kulu kitaabu do ka ne ga ne ka ma sallam. Wala ni hu di gar boro kulu saara. Da saa wo ka no huru na har assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Wo kulu ti haya ka go dam gomni hu kuna. Me ga kulu andamayze do iri si goy ga dam. Saadi boro jere di mere si bay da, na ma hay ka mana mo wala hay ka ni si bay, ni si bay ga. Saadi Irkoy da kaseeti diyo ka nda i nafa haya boobo yo. Arajo diyo, wala nda arajo si boori a du haya ka nafa. Da binde guna hay boro boobo ka no ka ga ni go goro ni ga guna no hina, no i ma daŋ kaseeti. Kaseeti no mo ga nafa ni. Aw gar haya jaati ka jibi ni beene ka ne, haya ka mana bay ka mo ka si boori, ka ni ga nafa taana ma garanti ni koy harga boro se ni te hay tana fo no. Ni du a kuna, saadi a du nafa ka nafa. Saadi mise da no, hay kulu kaŋ Irkoy ka na kuro may hay ka nafo may hay ka torro. Saadi naŋ dam kaseeti kuna hay ka si boori. No du junu guna daŋ a ra hay di kaw boori mo no no du. Saadi mise da mise da gonda. Kaseeti di boro boobo mo ga har ka muso ka a jingirey dogo ka dangi aljuma hane naafila koy no. Naafila, naafila ta. Cimi no naafila ga boori. Mais ni dam kaseeti mere ni taka ni hun jumma. Borey ga hun jumma yow yoŋ na boya ka koyra fo do kaari go, i si mo waaji, i si mo hay tana fo kulu. Aywa, naafila nda ni woy ni, nda ni ye ni hu, nda ni baano hoy ka naafila ni hu de, nda ni baano hanna ka naafila no. A na waajibi kala ma naafila jingirey tanya kuna mo, jingirey ni ka dam tahiyatul masjid a ben. No hinka goro ka windi, nda ni koy ni hu. Mais no hinka mo waaju handidi ka ma gani handi kulu kuna mana mo ga handidi. A ma ganda ni koy mo yoobu timme ni si ka mo ga. Saadi mere waaji da a bisa ka nafa diina naafila di. Nga naafila sa ka ni ye ni hunkuna no hinka way ka waaju. Ay mere a ka ni kaseeti wo ka ni ka mo wala boro wo ka ka waaju wo ay di ka ni mo mere. Ni mo i dam khutba kuri yoobu ka koy yoobu. Hala boro de ma kuboy da i ma mo. Anta halima ka naafila tani a tigi kuna wala goy di no. Naafila sa ka ni koy ni hunkuna no hinka naafila. Mais wo-din mo borey go hari boro do se ka ye ka dam kaseeti di wala ka dam waaju di a si boori jingirey di kuna. Aw jimandi boro de ma naafila. Naafila ni ye ni hu koy naafila. Nga no hinka mo ni jingirey di kuna waaju ka nda ni ye ni hu ni si mo gano. Boro fooyaŋ mo go hinka mo go ka ganja i hundo di ka i go i si mo haya mo. Ay saadi wo-din mo honno. Ay saadi muso ya wudo go nda ni guna wala i hari nda hijji dam sa ka boro do koy hijji. Makka boro do i ma nam yowdi o ka ka gita ma wanga Alkaaba. Sabi gita hun hal tiwra ya do ka ka. Boro ka hun almari ni koy. Ita ma soobay ka wanga Alkaaba. Makka boro do gita ma naafila. Sabi gita sa kuri gi ka mayri koy di kuna. Han kuri hinka wanga no. Ay saadi ma nam yowdi o se gi mo ma naafila. I ma dam dawaafu di giya ti yow ka jiiri hal jiiri a gita guddu. Waya ka go duwati ka gita saakuri wanga, i ma yorondi hal booyo ma, i ma toŋondi. Mais a ga kuru cawndi, mais a si damndi mere da, mais a ga kuru cawndi. Hay di ka diina ti ka nda dam ga, iri si farandi jana mo. Saadi muso ya misiro mo go. Bismillahir rahmanir rahim, boro ma si do koray. Bismillahir rahmanir rahim, hay no no ka ti hay beeri. Kitab de kulu ga ya go sintin. Bismillahir rahmanir rahim. Saadi alsilaame goy kulu ka no goy. Wo-din a se boro fo bay ka kubay nda Seytan, hinka ka kubay nda Seytan. Ifo din no a si, ifo din da a go. Ifo din ay se ay te ay buddi ba ka wiyey ma har misa fo. A har ndaw tun bismillahir rahmanir. Ndaw goro bismillahi, ndaw ŋa bismillahi, ndaw kani bismillahi. Guta hay kulu gusi du. Wata go har guta buddi si bal bismillahi baram. Guta nda aw ŋa, nda aw jirbiya, nda aw kogu darbeya, ga kura sar ga guyaw dam ga kut, gunda ga hasa bismillahi nda no danga, nda ni har bismillahi, seyɗan go mooru ni ben. Nda no ŋa ni har bismillahi, seyɗan si, a si maanu ni ben. Nda no dam ni darbe, nda ni ko ni darbe, nda no ko ga man deki ma har bismillahi, seyɗan si dam ga. Ay saadi muso ya bismillahi di mo gonda. Saadi bismillahi ga mo alsilaama kulu go hima ka ga. Muso ya woyo mo gonda. Bismillahir rahmanir rahim. A ti hayo no ka go hinsa ka boori. Bismillahir rahmanir rahim. Suura Qur'aana suura kulu ga ya go sintin. Saadi boro ma bay ka haya beeri no. Handi di ka Irkoy har kalima di ma hantum mo. Haya lawal ka hantum. A na ti kala bismillahir rahmanir rahim. Ay saadi bismillahi ga ya feeri haydi kulu. Alsilaama go hima ka gaabu. Bismillahi. Alsilaama bismillahi ta hay ka go hinsa ka boori. Ar bismillahir rahmanir rahim a ti hay no ka go boori. Sabi Irkoy di har Abu Hurayra iza tawadda'ta nano kala wala fa qul bismillahir rahmanir rahim. Fa inna hafazatuka la tastarihu an taktuba laka alhasanati. Nda no har bismillahi, sawa ka no kara wala ni har bismillahi. A har malayka di ka hantum ni baraji di, a si hinjam. Sa ka no to ni dunke, fa qul bismillahi. Ne ni sar bismillahir rahmanir rahim. Nda no to ni hukoy, woro annaka kanda cere ma har bismillahi. Malayka di ko hawjeni, aw hantum mana baraji jama hal ma ɲima janaba. Nda gar wo-din kulu ni du ije mo, i hantum mana baraji bi adadi anfasi zalikal waladi. Haya kulu ka ije wo-din ka ni har bismillahi sawa ka ni to ni hukoy di, a ka ije. Jama hal ije wo-din ma bun, nda goro ndurɲa di kuna ga hiiha fo kulu, no ma ya kuna baraji mo honno hinna ka boro hiiha jaari, ni cigi nda jaari, jama hal ije wo-din do mo di ma be. Ni ka har bismillahi sawa ka no to ni hukoy di. Mais ni si to nda arrahman arrahim do ti de. Muso ya woyo mo gonda. Nda no to ni hukoy no har bismillahi. Nda Irkoy, ni na ka na bismillahi. Malayka di ko hawjeni Irkoy go a ra ma hantum mana baraji. Ja saadi ka ni sintin ka to ni hukoy di. Hal ma fayda, hal ma koy ɲima janaba, baraji wo hantundi mana. Sa wo nda Irkoy koddoro, wo-din mo ka ni har bismillahi, a koddoro ije wo du mana gungu wo-din kuna. Wo mo ni ije wo-din nda hayndi ga hiiha di jama hala nda jiiri 100 ya goro, nda jiiri 200 ya goro, nda jiiri 20 ya goro, loomu di kuna kulu ga hiiha, kulu no ma ya kuna baraji. Jama hala ije di ma bu. Wa bi adadi aqabihi, nda ya ka du ije ga mo hay ije, wo-din mo ga hiiha di jama hala nangu ka wo-din ma be, in kana lahu aqibun, hatta la ga jama hala boro ma jaŋ ka cindiri, mo honno wo baraji wo ta. Hay wo bismillahi, wo san go hima ka heji anda jama kayna. Wo san go hima ka heji anda me ja kayna. Saadi muso ya woyo mo gonda. Ma min ahadin yaqsidu dukhul bayti ahad, saa kulu kaŋ a na ni hun taray no huro ni hu, illa wa yattabi'uhu shaytanu, Saytan yaw hangari ka huro ni huwo me do. Da ni huro ni huwo do, ni sa ka, wo-din a se kitaab, da ni huro ni huuri me do kulu, ma har bismillahi. Da ni har bismillahi, Saytan ga koy. Da mana har bismillahi ni huro, ma ni wando kaani ka gar ma guna haya meera, ma se mana dama hay fo ya, metawo tun wuro cine, wala ga mo a ma taram ni beene, metawo ma tun mo huro cawi. Ga kulu Saytan yaw, sabi Saytan hangari ka huro. Metawo ka har wono ni ni tambala wala na hay filan nangu filan jiibi, nangu filan muso, metta ma daŋ wanda cere gabal basi. Da ni har bismillahi, Saytan di fatta, a si huro ni banda no. Sa da ni har bismillahi, sa wo ka no huro ni hu, ni har bismillahi rahmani rahim. Yaqulu shaytanu la madkhala li fi hadha al-bayt. Saytan ma har, ay te huwo ta huro na bara si a ra kuna de. Fa in qaddama ilayhi da'amu, da ni hu koy di kate mana taasu, di ka hina mana a ka. Fa qala bismillahi, ma har bismillahi. Da ni har bismillahi, Saytan di ma har la da'ama li huna, nga na baray se ne. Da kate mana hari no ɲin, ma har bismillahi, Saytan ma har la sharaba lani huna. Ay ta, Saytan di ma har ka nga ɲin na baragu se ne me. Da ni kani ni har bismillahi, Saytan di ma har la mana ay da ne kani do a na baray ne ne. Ay saari, Saytan ma fatta, nda wo a na du ŋa do, ta na du ɲin do, ta na du kani do, a fatta. Me ni huro, ni hu ka, ni burba tan ka huro. Mana har bismillahi, mana haya kulu. Ni ka huro jeeden koy, Saytan ma goro. A ma goro, a ma ta gu du ŋa do, gu du kani do, gu du ɲin do. Muso ya gamo go nda. Ay saari bismillahi gamo, muso ya gamo go nda. Bismillahi haya beeri no no me. Bismillahi haya beeri no no me, hay di ka go nafa. Hinsa ka bu sanna. Wo-din a se silaama go hima ka gaabu bismillahi. Ni mise di kulu, ma daŋ ga bismillahi. Nda no goro ma har bismillahi, nda no kani ma har bismillahi, nda no tun ma har bismillahi. Misiri ker koy da filla da no Abdullahi bun Ali. Li kulli shay'in asasun. Haya kulu go may asas lasal, rasas. Muso ka ndi ken, muso ka soppa suma. Wa asasul Qur'an al-Fatihatu. Qur'ana wane a soppa ma, a soppa suma nati kala, muso ka ga cete ce nati kala alhamdu. Wa asasul Fatihati, alhamdu mo ga cete ce nati kala bismillahir rahmanir rahim. Saani fa iza shtakayta min al-ilali, saa kulu kaŋ ni guna wirci farandi ni, fa alayka bil asas, ma honno asasi hinka di ka ti alhamdu da bismillahir rahmanir rahim. Tashfa bi iznillahi, nda a kubay nda Irkoy ko, dor mana no selle, no sella kulu. Arsaadi woyo mo go mise jo kulu. Arsaadi bismillahir rahmanir rahim, boro ma bay ka haya beeri no. Bismillahir rahmanir rahim, boro ma bay ka haya beeri. Ma ce hudu-hudu wo kaŋ Annabi Suleymana bay ka donton ka ma koy nda Balkisa se bataake di. Innahu min Suleymana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wo aaya wo go hantum da kuna. Ka hudu-hudu di firri, ganda di kaŋ a ra go, ne ka koy Balkisa do, ganda ya doyso jembe taaki a tun da ga malfa. Nangu kaŋ a to kulu doyso wo go hatta ga, doyso wo go hatta ga, jembe taaki doyso, wala ifo no du ga, hala a koy to. Bismillahir rahmanir rahim di kaŋ a go ga beene. Saadi bismillahir rahmanir rahim, fayda boobo ya gaar. Bismillahir rahmanir rahim, sirri boobo ya gaar. Ali ibn Abi Ɗalibi, hadiisi ya ka nda ka, nda i koy jihaadi ga gaari di nda ka. Nda deeki ga muso mere, a si deeki ga, nda jumdi bari di gaari di mere, a si deeki ga tuuri beene, a si deeki ga bundu beene, furo ga muso daw deeki. Bismillahir rahmanir rahim, daliili ya go ga koy. Adi bismillahir rahmanir rahim. Haya beeri no no me, ma si muy ma har ma ne bismillahir rahmanir rahim de. Ma har bismillahir rahmanir rahim da no no wan. Bismillahir rahmanir rahim no di da de. Haya beeri no. Mise diya woyo mo go nda. Har bismillahir rahmanir rahim. Nda ni caw ga ce 41, ala uzun majnun. Ni boro ka hollo tun. A ga hollo tun me a kaati. Ni caw fo ga haŋandi ga. La Allah a ma ye me. Aw masrur, wala ni ija kaŋ ga kirkir go, ma cindi ka caw ga ce 41, ma cindi ka tufu ga haŋandi kuna. La Allah nda Irkoy jaabi ni kulu a ma ye, hinka koga me. Bismillahir rahmanir rahim. A go nafa wo-din. Hey, yanta si kulu kaŋ araŋ ni caw ga kulu. Bismillahir rahmanir rahim, a go nafa. Beene wane no, yanta si wane no kulu. Bismillahir rahmanir rahim go nafa. Bismillahir rahmanir rahim. Hari damga. Ce 71 ga foy dago dooti fi li istisqa'i. Boro ka taasi ganda baana. Ce 71. O moy damga. Bismillahir rahmanir rahim. Hey, wirci kulu ga ka ni caw ga kulu. Wala korte wirci ya go ni ga masuhuru. Ni caw ga ce iyye. No cindi ka caw ga ce 100 jirbi iyye wirci di beene. Kulu no caw ga bara Irkoy Taala ma no na kuna mise. Woy kulu go bismillahir rahmanir rahim. Na woyne mo go jey ni caw ga alhadi hane, no tengi qibla, ni caw ga ce 300 nda ce 13. Wo-din banda ni dem salatun nabi ce 100 sillami. Irkoy Taala go arzugundi ni, nangu kaŋ ni si miila fay. Ni tun alhadi subahi, bismillahir rahmanir rahim. Siitay go ni beene. Ni caw ga ce 300 nda ce 13. Saadi kaŋ ni fayda ni dem Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ni ŋwaari Irkoy Taala ma jeeri ni ga siitay wo kaŋ go ni ga. Irkoy Taala go dammana mise. Saadi woyo kulu go bismillahir rahmanir rahim wane mise di kulu. Saadi bismillahir rahmanir rahim ga fayda diyo kaŋ a gaara, gi kursi hinka harni. A go boŋ, bismillahir rahmanir rahim fayda diyo kaŋ a gaara. A wo hinsa ka bu sanni me, Boro kulu si hin ka har bismillah arrahman arrahim fayda do, kala hari kaani guna, ni kaani moodi guna. Saari wo taŋ ga hima ka heje alsilaamey. Alsilaamey go hima ka gaabundi hari din kaŋ a go nafa. Alsilaamey go hima ka gaabundi hari din kaŋ a go nafa. Saadi alhamdu, yadda bay ka daŋ war se ga kaseeti diyo ka bisa. Mais yoro kaŋ na Ayatal Kursi kuna haya, yoro kaŋ na Iza waqa'ati kuna haya, hari diyo kulu sorto diyo kaŋ go yara su ka alsilaama diyo go hin ka bow, haya mo go no-din ka wo-din alfa ya may wo-din, wo-din ta. Irkoy ya faysa wo-din, haya fooyaŋ go no-din ka naŋ mana ka, boro ka caw, ni si hin ka caw wo-din. Saadi muso diya wo yaŋ mo gonda. Saadi ga kurra yoro kaŋ na haya kayna kayna yaŋ, kaŋ a go nafa alsilaama din da Irkoy yadda, insha Allahu taala, Irkoy taala ma faaba yaŋ da war kulu. Misa kaŋ hari do go hin ka dam din day. Irkoy taala ma faaba. Alsilaamataray no ti kala no fara da ya jaama hal bun Makka. Nduɲɲa sanda ni kaara kulu, ni ka kuna fara. Nduɲɲa sanda ni kaara kulu, ma bay kaŋ ni ka huru kana ka fara me. Sabi ja Irkoy taala ga a daŋ se no. Saadi kaara se a ma si ŋa tuuri wo-din, a ma si koy fatta aljanna, a ma ka fara. Saadi nduɲɲa no ti kala fara. Ni du haya no fara, mana du haya no fara. Ni du darja no fara, mana du darja no fara. Nduɲɲa ta fara da no. Saadi ni si fara ta kulu ni si ka nduɲɲa. Da ni ka ta kulu no fara. Da ni ka almaanu koy no gar bojjo go fara. Da ni ka gaa koy no gar bojjo go fara, ni ga nda tun. Da ni ka talka mo ni mo no koy fara no fara ni bojjo. Mise da mise di go da. Da ni selle no fara, da ni wirci no fara. Nduɲɲa ta wo da te Irkoy kaana ga me, sanda i ma duwa yaari kaani tanta, a si. Mere mere nda ni duwa ra ni huna huna boori, ni huna nda mise di kar koy har, wo ti hari kaŋ a go nafa. Saadi muso diya wo yaŋ mo go no. Har saadi alhamdu, ga caw diyo haya boobo yaŋ gaara kaŋ a go nafa. Ma se nda ni caw alhamdu, boro kulu kaŋ marad bi da'una, wirci wo kaŋ si go har da'una, wa se a kita wo go har kolala ra. Nda albala'u kaŋ wirci wo kaŋ hatar muso mere boro kulu go wirci wirci. Har saadi wo no caw alhamdu. Ma se nda ni caw alhamdu, mais alhamdu no mara ganda bismillah arrahman arrahim, saadi ma caw bismillah arrahman arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, hala ma ben ce 41. Ma tufa ga hari ga, ma yoonu ga wala ma ɲin ga. Wo mo wirci futu kaŋ go ni ga Irkoy taala ga kow ga. Ma se alhamdu wo safari boobo yaŋ gaara. Alhamdu wo Irkoy de sahaaba diyo han baraka i dam ga, boro kaŋ caw kitaabu diyo kulu guna ga. Handi di ka wo-din groupe di sahaaba diyo Irkoy de donti ga i koy yaŋ nangu, i ka i jumbu gaa fo beene, gaa di i wiri ka jumbu wo-din hari i si jumbu, i si jumbu sahaaba diyo. Aywa, gaa diyo saali ka i hari ga si jumbu sahaaba diyo. Ifooyaŋ hari ga gaa koy di donton birga, ifooyaŋ mo hari gondi ya joki ga. I dam diyo safari si diyo kulu kaŋ i dam gondi se, kulu i jaŋ ka duwa kuna mise. Kaŋ i jaŋ ka duwa kuna mise, i du ka ka wo, i du hari wala i may safari wala. I hari giyo go may ya. Mais i hari giyo si jumbu giyo, giyo mo si safari gi kala i ma bana giyo. Ay saadi sahaaba daŋ di hinka bana alman boŋo 40. I hari giyo go hin ga koy no no, may haya, wo du ka caw a ga alhamdu. Ce fo a tufa ga ga. Kitaabu yo har fa ka annama nus no hungala yo ka baraka tefel de ka feeri. Ay du ka ye. A saadi wo go alhamdu kuna. Mais hari din kulu kala a ma ka ga ni cimandi ga no maya se itiqaadu. Sidi ker koy hadda no. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, musali ka fa wo-din kaanu no. Qur'ana wo nda jiyo na boro caw ga ni kaati boro ka addume, wala tondi ya ga ni caw ga ni haramu hundo to hundo ti. Mais andamay di cimandi da ya ga hari din go. Nga haya wo no danga, ya i ma danga nda sika sika, a si koy. Haya wo ni danga nda ka hari din ker koy har si tun. Aw koy me, ay ma se da no andamay si woy sika. A saadi muso diya wo go no. Alhamdu, da ni caw ga ce 41. Ni a ka ni jingar subahi, a ni tun ni naafila hanno, jingar rakaten fajir no ka jingar farilla. Boro ka mo ga dooru, ce 41, da ni tufa ga ni moodi ga aw ye. Mu ajjilan caŋere mo me, wo ti haya ka jarrabundi ni. Alhamdu. Ce 41 subahi jingar, ja mana jingar subahi, ni mo dooru. Hala i mo dooru farandi ni. No, no, waani alhamdu, waani, ni si waani alhamdu, ni si ma ka jingar mo. Alhamdu ta waajib da no, alsilaama kulu ma waajib. Wo ga ce 41, mo dooru, misa kulu kaŋ ni mo dooru, da ni tufa ga ga kulu, lay Allah, Irkoy Taala ma yeeli. Da koddor mana misa da no. A saadi wo mo go alhamdu kulu. Boro fo a bay ka ka har ka a guta astaka min wajhil hasidi. A wurru nda dume, waati jere wo, jere dooru wo, ka si war dume. Ya, wo-din hara se, saadi ka filla wo-din har subuli se, wo-din hara se, alayka bi asasil Qur'an, ni jereyo dooru war, har, hara se honno Qur'ana sappa suma. Wa hiya Fatihatil kitab, waati alhamdu. Har muso ya hara se, a ma caw ga alhamdu. Saadi alhamdu go hin ka koy wirci ku. Ni cimandi, saadi mise da mise da go no. Qur'an Irkoy Taala kaana ga mise di ka dana. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Gu jumni Qur'an gu daŋ a safari, a ti hinne mo almuumino se. Aw safari bine, aw safari wirci. Wo kulu go alhamdu mise di kulu. Ay saadi mise di a woyo mo go no. Wal iyazu billahi. Alhamdu wo, i kaana ga mo, man qara'aha 121, i caw ga ce 100 silaami nda ce 21. Wa hum qayyidu, boro kaŋ i tefel, a'azana Allah, i dinni ni boro ya tooɲe ni hawni. I anna ka wi ni wala hay tana ko, wala i dam ni karfiyo kuna, wala i dam ni huyo kuna, i sogo ni. I tooɲe ni daame, anti boro ka koy jey ka i din de, wo naŋ danga si jaabi te. Ni ya jey jini du ka din ni haw, ni hanno ce wala hamdu karfo ma dumbu, a si maanu mo. Woto wiya ka siiti ni da koyne. Wo ka i din da tooɲe ni, ni bay da wo ti kam ni ga da i tooɲe ni, i din ni, i dam ni non ka i anna ka haw ni wala i ma daabu ni anna ka wi ni. Da no waani alhamdu, caw ga ciya, jangu silaam da ciya 21. Da jorko ya go ni, da tefel ya go ni, da hay ka go ni, kulu kat fo de go no. Mere me ni koy jey ya i din ni caw alhamdu jangu nda 21. Kar fo de wo ya ka siiti ni da tabi ni ta ni tooɲe ya. Misal ya wo mo go nda. Wal iyazu billahi ta'ala, yaro bi ko jebbu be tooɲe. Way tar fo no, me non caw ga, hay banda ka ni caw ce fo di, ma tufa ga hay di beene. Ni caw ce way di ma tufa ga, ma caw ce jangu di ma tufa ga. Abada kar fo di si gandi ni beene. Kanda fo i na tooɲe, ni ya tooɲe, ni ya tooɲe me ra si ka. Tooɲe te ko si faaba. Taari wo kulu go alhamdu kuna. Taari Irkoy Taala a kaana gu aaya do, hala alsilaama do ma nafa nda giya. A kaana gu aaya do, hala alsilaama do ma cawgi, i ma du a kuna dalil, i ma cawgi, i ma du a kuna junubu yaafa, i ma cawgi, i ma du a kuna aljanna. Qur'aana di Irkoy Taala a kaana ga ndurɲa misa sa misa. Saadi baraji bobo ya ga a kuna. Ay saadi wo darsa silaama do, i hima ka caw Qur'aana. Silaama do, i go hima ka caw Qur'aana, i ma goy nda Qur'aana. I ma ba hay di ka Qur'aana dam, i ma hanga ga hay di ka Qur'aana yaamar a ma goy ndi. Waati hay di ka go nafa alsilaama. A saadi muso ya woyo mo go nda. Alhamdu yoro kaya kuna ne jina. Saadi Ayatal Kursi, nga mooro yoro ka nda hasayis yo nda fayda. Ayatal Kursi da boro kulu go wala ka caw, boro ka na caw ta kulu go bay Ayatal Kursi no bay Ayatal Kursi te aaya beeri ta. Wata boro kulu go mo Ayatal Kursi ma da kala boro kaŋ tar silaame. Ta kulu go bo Ayatal Kursi ta ma misali ka go nda. Ayatal Kursi handi di ka aw jumbu. Nazalat ala Rasulillahi ba'da hay banda ka Irkoy da gana. Cigi no ya Ayatal Kursi mo jumbu. Saadi ka jumbu, handi di ka a jumbu, nazala ma'aha 80,000 malikin, malayka 70000 ya jumbu ka mara nda Ayatal Kursi, ijlalan wa izaman bi qadriha, ka toowindi nda ka timdi nda ga alqadar di, fa'rif qadra ma asara. Wa da annabi sallallahu alayhi wa sallam, saadi Irkoy da caw. Zayd bun Sabit radiyallahu anhu, a harama hantum. Zayd bun Sabit ni hani sahaaba di ka hantum Ayatal Kursi handi di ka jumbu. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam 27 katiban. Irkoy da go may boro 27 kaw hantum. Abubakari go i ra, Umaru go i ra, Usmana, Aliyu, Zubairu, Amiru bun Fuhayra, Khalidu, Abbani, ibn Sa'id bun As, Abdullahi bun Argabi, Hanzalatu bun Rabi'u, wo kulu ti hantum koyo ko hantum a se. Abiyu bun Kab, Sabitu bun Qays bun Simmas, Sarhabila bun Hasana, wo ti boro koy hinza ka hantum sanne. Wal Mughiratu bun Saba, Abdullahi bun Zaydi, nda Jahamu bun Sultu, nda Khalid bun Walidu, Allah bun Khudrumiyu, Umaru bun Asi, Abdullahi bun Rawaha, Muhammadu bun Masalamata, Bariyatu bun Khudrumiyu, nda Umaru bun Asimu, nda Abdullahi bun Rawahata. A wo kulu ti borey ka go hantum. Nda Abdullahi bun Abiyu, nda Mu'aqqabu bun Abi Fadimata, nda Zaydu bun Sabitu, nda Ma'awiyatu bun Abi Sufyana. Wa hazihi azamu sahabati linnabi kitaban ba'da fatuhu Makka. Har waati wo do ka bisa ka hinza ka hantum, e banda ka fatuhu Makkatin da. I fooyaŋ mo har ka 42 sahabiyan. Boro 42 ya ti wo do ka hantum Irkoy da se wahayi Qur'aana. Hay di ka hantum di. Neegi kulu Sarhabila bun Hasana wo, wo do go, wo do kuna ka hinza ka yalja nda hantum di sanne. Har wo ya ti wo do ko hantum Irkoy da se. Wa ghayruhum, da wo tana mo. Walamma nazalat hadhihi al-ayati as-sarifati, me handi di ka ayat